Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 16, a neu 24 pan 28 ciang. Tua khit ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, mi khatpeuh in ka nung hong zuih nop leh ama deihna nialin, ama singlamteh pua-in ka nung hong zui hen. Bang hang hiam cih leh amau nuntakna pammaih a kisate in a nuntakna suplawh ding hi. Keima adingin a nuntakna a suplawhte in nuntakna a ngah ding hi. Mi khatpeuh in leitung buppi a neih hangin a nuntakna suplawh leh ama adingin bang phattuamna om ahi hiam? Ahih kei leh ama nuntakna bang tawh khek thei ding ahi hiam? Bang hang hiam cih leh Mihing Tapa in a Pa minthanna in a vantung mite tawh a hong pai ciangin mi khempeuh amaute gamtatna tawh kizui-in a thuk kik ding hi. A man takpi kong genin ah, Mihing Tapa ama kumpi gam sungah a hong pai a muh manun a si lo ding mi pawlkhat hih lai-ah a ding uh hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.